Halo Besti, ini angin typhoon belum datang, tapi pohon sudah tumbang dihantam angin kencang. Nih, lagi pembersihan jalan. Ini jalan utama menuju stasiun Taipei. Inilah kondisi di kota Taipei hari Kamis, hari Rabu. Menurut prediksi angin typhoon akan sampai ke Taipei menjelang sore ini. Bisa bayangkan betapa kencang angin di sini. Oke, salam sehat, Besti.